gentille et qu'on l'admire, cette blonde aux airs gracieux. Son œil où son arme se mire semble un tout petit coin de cieux. Elle n'a nulle pensée morose, son cœur est gai comme un matin. Dans sa mignonne bouche rose gazouille un doux rire argentin. Oh, quelle grâce brille en elle! Partout ses charmes sont vainqueurs, et le seul feu de sa prunelle pourrait lui gagner 1000 cœurs. Désirs enfantins. Laisse-nous donc aller sur le charmant rivage, où l'on voit miroiter de gracieux cailloux, que l'onde harmonieuse a su rendre si doux, en les grondant si fort durant l'horrible orage. Nous ferons des sillons dans les beaux sables mous, et, regardant les flots s'incliner sur la plage, nous laisserons le vent qui berce le feuillage caresser mollement nos chers petits joujoux. Puis lorsque, fatigué d'éclairer la campagne, le soleil descendra derrière la montagne et semblera nous dire adieu, mes bons enfants. Joyeux, nous reviendrons à notre humble chaumière, en apportant des fruits et quelques fleurs des champs pour te récompenser, ô douce et tendre mère. L'aurore. L'aurore semble nous sourire dans le vague des horizons. Radieuse, elle fait reluire 1000 perles sur le gazon. À son aspect, l'eau jaillissante reflète sa douce splendeur. Et moi, l'âme reconnaissante, j'adresse une hymne au Créateur. Elle sème dans l'azur pâle les frissons du reflet mourant et brode ses rayons d'opale sur la robe du firmament. Ravi par sa clarté naissante, le nid tressaille de bonheur. Et moi, l'âme renaissante, j'adresse une hymne au Créateur. Dans les plis de la nappe humide, miroir où brillent les yeux bleus de plus d'une vierge timide, elle mire ses faibles yeux. En la contemplant, l'oiseau chante, le papillon vole à la fleur. Et moi, l'âme reconnaissante, j'adresse une hymne au Créateur. Le printemps. Enfin l'hiver se lasse à souffler la froidure. Grincement de verglas et clameur d'aquilon font place au gazouillis des gentils oisillons, au duo des zéphyrs jouant dans la verdure. Le souffle printanier se parfume au vallon, sifflote sur les eaux, recoule dans la ramure
et l'œil vers les gazons, l'oreille à tout murmure. Le gai semeur répand le blé dans les sillons. Les mousses agrafant coiffent les monts sauvages, et l'herbe qui revêt les prés, les rivages, dissimule déjà toute trace d'autant. Par moments, l'on entend quelques bruissements d'ailes, et pensif, on se dit, ce sont les hirondelles, dont la troupe joyeuse escorte le printemps. Hymne matinal. C'est le printemps, ma douce bien-aimée. L'astre du jour s'élève à l'horizon, et l'oiselet caché dans la ramée, en son joyeux, égrène sa chanson. Tout nous invite à nous ravir, ma chère. Tout nous convie à nous charmer le cœur. Chantons, chantons l'aurore printanière. Ouvrons nos cœurs à l'espoir, au bonheur. Le jour au loin sème ses rayons pâles. Mille reflets s'harmonisent aux cieux. Les nuits tressaillent aux clartés matinales, et de partout monte un chant radieux. Les papillons glissent dans la lumière. Les doux zéphyrs vont caresser la fleur. Chantons, chantons l'aurore printanière. Ouvrons nos cœurs à l'espoir, au bonheur. La débâcle. Le fleuve dans son lit ne voulant plus dormir, comme un jeune coursier frappé d'un coup de lance, terrible, impétueux, se redresse et s'élance, en rugissant si fort qu'il nous fait tous frémir. Tandis que sur la rive on le voit rebondir, et tandis qu'il semble agiter quelque crinière immense, en tordant ses noirs flots dans sa sombre démence, on entend par les cieux mille échos l'applaudir. La glace avec fracas se brise, s'amoncelle, forme un mont palpitant dont le sommet chancelle, et plonge dans l'abîme en frissonnant d'horreur. À le voir élever cette cime si fière, on dirait qu'il lui faut des volcans, le cratère, pour épancher comme eux sa sublime fureur.